Sangrongsalo BJP ni Kisaswk Themrangrokbai Tipra Mothani Adong Sukurai Debbarma Butok Khlaijakmani koksilsamung Patimung Dhalai Hangkor ni Chailengta Amchaio Paithago Sago Dukho Mannaino Twlangjakha Chailengta Primary Health Centreo Asani Patimung no Koktwma ni bisingti saiman ka Sangrongsalo Dhalai Hangkor ni Mannaino bazaro hati khlaina thangmani Sukurai Debbarma azarawo no sebna hare Amchaio BJP ni Adong Romana Tripura Sukurai Debbarma no Butok Khlaijakmani Koktwma Abuni yagulo Sukurai Debbarma ni sakdale hamya angma bai bono Twlangjakha Chailengta Primary Health Centreo Yang khaksa faising ke asani Patimung ni Koktwma manmani logi na Amchaio ni MDC Hollywood Chakma sakham nogo thangai sakhamya angnaino naibika a Patimung no teiwe Chailengta thana ni osi bai bo malaikha Abo haikena tongpasong lukurok naisingjak Patimung go Khorang tongnai rokno romnani bagai police bosukjoratei sakthar mungna horno Bureau Report, Chini Khorang.